Kok Tripura o bo kok samani abo to chwng bo nukha, khnakha. Bini kokno to tabuk tamo hwnwi sanai, abo to bini saichung saka kheno kokno hwnwi mano. Bo je kok saka, kokrokno phiroknani hwnwi thangkha khe prak tham prak brwi. Abo bedek bupra gwnang hai. Borok hai bo gosi tong, borok hai bo gosiya. Biyang ulta pulta kok hai ma tongjak ta. Romdi, jotoni slai bono uanamani bini usukangni Kok Tripura o kok samani norogwi ta. Bo achomsa taklai biyangni abo kaisa kwtal issue twi phaio. NLFT ni borokni songbidhan gosinamani yachakmani sal hwnwi. Hwnkhe abo to abo hai kwthar jaga rogo, amo hai jaga rogo abo hai kok sajaknai kok ya. Tabuk romdi NLFT borokni songbidhan gosinamani sal borok a salo kwlai thangkha. A tringni salo kwlai thangkha, bisi kwtal salo kwlai thangkha, abo bai tamo somporko tong ba tring bai? Bo tamo sanani nai? Abo kintu poriskar wngliya. Jodio bo kisa aro akar ingite bini kogono chwng buji mano. Jemon o bisi kwtal, chini Tripurabdo bisi kwtal tring naki abo NLFT song swnamwi borok khlaimani. Borokno rwgwi se tabuk khlai tongo hwnwi sana naimani hai wngjak ta. Bo abo swbai suk saya phano bini kok abono srai srai nukjago. Hwnkhe khe abo kokni kunu samonjosso kwrwi. Bisi kwtal to jani ja bisi kwtalno jano jani chana twi khe swnamwi na laio. Abo to world ni joto calendar tongmani, a calendar ni itihas no rwgwi naikhe abo clear. Abo kebo abo gayar jure kebo banwi sanani kok ya. Se motwi chini raja Jujarupha puila Kiyodongso joi khaimani no rwgwi aswk kotorma chobao paimani no, kwplai wngmani no rwgwi bo bisi yaphang chengwi kwlang thangkha, pai phlaiya, abo pok phlaiya wngwi tongnani bagwi. Phiyaba chwng to o kok saya bole, bono obo swnam kwlang thango hwnwi chwng to o kok saya. Bo bisi kwtal bo chongwi kwlangya. Bo aphuru bisi chong phano bini sokabdono mangse bo follow khlaiwi aro kiya phnangwi bo aphuru khlai kwlang thangmani abo hai nukjago. Hwnkhe abo to onek bisini ulo chini bwswk tolao phaiwi Radha Kishore Manikya ni swkang Bir Chandra Manikya, aphururokni simi se twrwk twrwk chini rajarokni thani ba raja rajbari rogo Banglani kisa probhab habwi thangkha, dhormo bai bo kisa convert wng thanglaikha, kaiba wngwi mankha na, a jorani simi Bangla bai gwdalwi phaimang phaimang rajbarini basa, Bangla basa wng thangkha blasa. Kokborok se kwrwi khe blasa aphuru. Hwnkhe bo je adino samani kokno rwgwi jodi sanani thangkha hwnkhe klai rajani je chongjak abono chwng borom rwui chwng twinani nango, abono chwng khibi maya, khibi khe belai khe chaya wngnai. Hwnkhe ang hwnwi tabuk tabuk chwng hwnwi man blasa, nwng ang bo hwnwi mano. He raja jora kaisa bobo bini rajbarini kokno Kokborok liya, Bangla hwnwi declare di rikha blasa raj dorbaro. Ebong Bangla nwng thangkha blasa aphuru bo borokni je salaimani. He tabuk bobo tabuk Kokborok ta sasi tun hwnkhe rajani ades, rajani je khai kwlangmani abono khibi maya, abono ma twinai hinwi hwnkhe ba kotokgula tong bwle. Kaham no khe kaham no ma khlainai, abono ma twinai. Jeta chaya bul hwnkhe to songsodon khlai ma nanai. Abo se bwle part matro. Aro kunu aswk wala lenani ba aro aswk sentimental lenani ba abono aswk to kwi bitorko khainani abo kunu proshno wngwi se maya. Tabuk tring bisi kwtal ni salsa salnwi swkango o controversy ni twiwi kisu media person abo hai khe sujuk namani tamo phirokmung tongnai, abo ki nongni tring no kebengnani ba Tiprasa ni tring no kebengnani bagwi da wngwi? Abo saimaya, kintu ani kok hwnkhe tabuk romdi oboni sai salnwi da salsa swkang Kok 24. Borok tring no twiwi kisa kebengmung tongo ba clarification wngnani tongo ba kisa kok banglaima tongo hwnwi no abo biswtwng kisa se. 5%, 100 ni bising 95% chini borok rok tabuk agi bujiya jotono tongmani no kintu tabuk bujiwi 95% obono clear wng thangkha. Tai 5% abo bwswtwng hai tongkho. Agi bura buri chirok samani hai ta. Kamale thaka swlwngma thaya kuhmani. Borok bo to bujinai. Hwnkhe a bujiya kho hwnwi no bo a Kok 24 no belai khe hambai ma rwo. Bo abono ringwi duno pokhono no ringkha. Ringmani chini Live 20. Tau romdi, chini Movement for Kokborok ni wngwi GS no ringkha, General Secretary, chini Binoy Debbarma thangkha, bo saichung thango. Hwnkhe ayang ni hwnkhe kai chini borom gwnang MLA Doctor Atul Debbarma, bo ni sakphang bo tongo. Hwnkhe tei khoroksa tongo Noni Gopal Debbarma, bo tamo bini songothon ni bumung tamo ang thik clear ya, pogwi aswk muitu kwrwi kha. Bo bo kotokgwla dolil twi tamjani sana naikha phunukha. Bini aphuru kaisa nukjakha je Maharaja Bir Bikram naki kaisa jagao Poila Boisak no chini Tring ni bisi kwtal hwnwi bo gosimung rwlangmani tong phun. Doro phan rwkha. Ang a kokno poito chawi do gosiman nakha. Hwnkhe chini kok to abuya. Raja to jemon chini kokno jemon dominate khaijagwi Kokborok yakarwi Bangla ma satwi. Kai dhormo bo onek convert wng thanglaikha. Thik abo haino prosason samung tangthini bo aphuru bo abo hai kheno dominate khaijaka. Je Tripurabdo ni bisi ni lekhamung no rwgwi phaiwi bo bisi kwtal no Bangla ni Poila Boisak no Tring ni bisi kwtal hwnwi gosimung nai mankha na ba naphan nakha, na nakha, tam kha ba abo bai. Jeta bul hwnkhe to bono songsodon khai man bwle. Bangla ni je Tripura ni, mane Bangla ni je calendar, abo taklai osa asino hwnkhe khali Kartiko se wngo. Amo hai ulta pulta wng tongo, bono thik se kwrwi, tamni bagwi kwrwi, abo borokni bisi lekhamung ni scientific wngya ni bagwi abo wngwi tongo. Hwnkhe a jagao ba chwng bahai khe thangwi manai ba. Chwng khai naio jate bul ta wngthun, chini scientifically jeta kaham khe lekhai nai naimani o din ekdom perfect. Uttarayon wngmani chengmani sal, sal tor samani sal. Yang chini tang chanai rokni bini hukmu no rwgwi naikha hwnkhe bo chwng ei pus pakla huk hogo, pus mas simi huk thangnani chengo, pus no chini huk bo hapingsa khao. Eka haini bagwi amo hai khe swnamwi namani se. Chwng to saya bwle obo raja swnam kwlang thango hwnwi. Chwng srai srai sao omo chwng nijerano kaham khe gobesona khailaiwi, kaham khe hisab potro khailaiwi scientifically swnamwi nalaimani sei. Hwnkhe bahai khe abono bo rajani dolilo swijak tong, bo wngkha boyo swijak tong, chwngno document phunukdi, jodi phunukma hwnkhe ang lakh lakh koti koti rang swbai ang Tring, wngkha 22 tarikni Tring bisi kwtalo ang palainai hwnwi bo aptwi kok sai tongba. Aborok to, abo kok walai hai kwlai ta ko. Khoroksa borom gwnang MLA twtwi chwng asa khaimaya, tai se bo khoroksa doctor, bono twi chini kwbangma asa tongo, chini kwbangma chini expect tongo, dophani bagwi bo kaisa khe khailangano. Phiyaba o kok sa tini rogo, hwnkhe chwng kisa tamo bo hai wngjakha. Abono rwgwi, tini Kok Tripura, ang bono kunu somalochona ni khainani thangya. Bobo jodi saimaya abo bini channel o bo bomtwi kok khai saichung twlangwi sarika, hoito wngwi mankha na bini tamo kaisa jorani panda hwnwi kaisa khaimani, aboni swkang ano bo nakha borok je hopung ayasa program khaimani nwngni motamot bahai, abo ani views ang ri paikha. Hopung ayasa orchestra khaimani abo chaya no ang saka. Kintu exceptional case wngkha khe taurom di ei je chini Tring bisi kwtalo. Taurom di Ingraji ni bisi kwtal. Chwng 31 December horni simi abo hopung glang ai pala laio. Borok bo khlai tong bole. Hwnkhe chwng bo hor dipor ni o se chini bisi kwcham thang bisi kwtal phaio. Hwnkhe ba hor dipor bai khlai thang tai kisa bagwi ai thang lai ta. Tai se chini kami amchaio chwng program khaikha hwnkhe hapusuk hachalni bwrwi cherai rok phai. Chwng a horni adong badong biyang rohornai ba borokno. A kokno uansuk se chwng hopung aisa khlai ma tongo. Chwng to obo amaron ba thwiyasak omo thwng khai thana o kok bo saya. Chini jephuru no brum brum chini bororok, chini bisi kwtalno, au, omole wngsuka hwnwi borok sisugwi borom rwsugwi hamjaksugwi yachagwno aphuru nangya ta aphuru bo hopung khaina nangya wng thanai ta. Abono borok aphuru somalochona khaima hai wngkha je hopung kwlangsa khaimano twi. Hwnkhe ang kok san nai nama kha hai se Kok Tripura bo borok bo jodi omo hai kaisa bitorkito bepar no twiwi bwskangni ekta Tring salni saltamni swkang drobo jekhane aswk borok gosimung nawi gosimung manwi sara rajyo gwnangwi o sal hwnkha khe abo proloy wng tongkha tabuk. Ha, o jaga bo tamo bo khainani nai, bo abono tamo ekheregwi abono teha supruna naimani hai. Abo hai wngjak ta. Hwnkhe abo hai jodi sanani hwnkha khe nwng Tring no twi jodi kok sanani hwnkhe ba duino pokhono phano ringdi ta. Nwng yang jara tring khainai MFK songni borok no phano nwng khoroksa ba khoroknwi ringkha khe, ba tini doctor rok tul ba tai khoroksa no ringkha khe borokno nwng aphuru sari ma kha abo ek chakhamo. Omo khe ektorpha hai wng thangkha. Khe ektorpha hai wngwi chini Doctor Atul borom gwnang MLA bo je kok sai thangkha. Abono no jemon Kok Tripura ekta confuse khlai rima hai wng thangkha. Je tini o 22 tarik bisi kwtal ki abo soida soya wansuk thai tongkhu heiro homok tomok. Amo hairok kai chwng kwbang abono khapijakliya. Abo tamoni bagwi khlaikha abo saimaya. Kai chwngno jodi kunu somoyo borok ringkha kai chwng kunu clear chini top theke chwng bono kok swngnai ebong sanai. Abo belai kheno abo chaya no hwnwi mano, abo wngmani abo chaya o jora rogo. Kai kaisa jokhon nini borok mass people abono accept khai khibka, nwng abono no ma khlai gra bwle. Ulo nang ha khe salai akui nini jukti kharang ha khe chwng poriborton khlai mano. Salai maya emon kunu kok kwrwi, prithibi o jotono salai mano. A jinis tao thangya boi. Sudu bitorko simi khalalai tongkha bahai wngnai ba. Ang kintu bono o kok sanani muchungo, dukhai rwna muchungo. Thanai 4-5 bosor swkang, jokhon Dosra Hukumu Bhabono chini borom gwnang Tribal Welfare Minister Aghore Debbarma tongphuru, bo kaisa seminar khlai rikha. A seminar o chwng no bo ringkha, chwng bo thangkha. Thangwi bo bai aphuru onek kok wnglaikha, bo power presentation rok khlai onek tamjani bujuna naikha. Aka aphuru bo onek borok bai bo mukhamukhi swngjakha, bishes khlai chini Data Mohan Jamatia. Bo direct swngkha bono, "Acha, Atul Babu, tabuk romdi MFK ni torof theke je sanai rok borok to sai tongo, borok ekdom scientific calendar borok khlai, khlai tongo, ebong tini sal bisani bagwi ya hajar bosorni bagwi no advance khlai kari ri tongmani hwnwi borok to sai tongo. Hakhe nwng ki ma da mano?" O borok to ma khlainai ta, ma khlainai ya, nwng ma se ma khlai se ma phunuknai hwnwi phano hwnjakha. Se jai hok, hakhe aphuru bo koyekta proshno bo khaio chwngno, je tring khaimani naki abo chaya, hopung glangsa, hopung glangsa phwrwngo, airwi program khailaio. Hingke bwrwi sikla, chwla sikla aro tomung sitra tonglaio. Onek kok saka. Aphuru chwng ma saka je abo hai khe kok ta sadi. Program to abo program no. Hingke amo hai jodi san thang hingke tini Durga Puja festival sal bwrwi romwi wngwi tongo. Aphuru wngmani khe nwng tam sayala. Abo hai kwbangma gana gini, o mela kotor kotor wngwi tongo, hopung rangsa wng tonglaio. Kotor kisi gotona nwng abo hai tam saya. Suru tring ni simi nwng nukha ba. Apni khe ta sadi hinwi ma salaikha. Se jai hok, a dino jebabe bo bai kok torko bitorko wnglaikha. Wngmani yagulo borokno chwngno ringwi chini Da Mrinal Kanti Debbarma thwijala ha, SDM tongmani. Bini nogono twlangwi table talk khlai rikha. Borok pach jona, chwng pach jona. Kwbangma kok document twiwi kagoj potro kari salaimani ulo bo sakphang chwng recording khe narwkjak ya, abo hoito chini chali wngkha, camera bo twlangjak ya ba. Aptwi hinwi saima khe chwng narwgwi ri mankhamu recording khlaiwi. Bo ma gosika phuru, bo muitu, muitu mankhe muitu tongwi gosika khe to belai kaham wngnai. Gosika khe to khainai kichu kwrwi. Bo sao, jena ang to aswk gobir ba bisingo habwi study khlaijak ya, naijak ya. Ang khe ba je manmani abono twi simi khlai tongmani ba. Hwnwi bo aphuru gosi si rikha. Aphuru chwng saka, thik ase, omo hai khe bosor brum brum, bisi brum brum, ahai kebengmung ta wng sidi. Tini jora ja wngkha wngkha, bwskangni jora rogo omo hai kebengmung ta wngdi wngkha wngkha kai. Kono karone jodi law and order ba situation jodi hamya bwkhak thangkha hwnkhe dayi kintu abo saboni wngnai abo norok sai mannai. Hwnwi chwng aphuru se salai pailaijak. Hwnkhe er pore ekdom niral chwng thangkha, kunu se kwrwi kha. Kwtaklai hothat khlai achomsa tangwi jani bo kwtal ekta issue tubui. Tamo hwnkhe NLFT rokni bongni songbidhan yachakmani salpho, songbidhan no borok gosi namani salpho hwnwi bo tini sawi bo tamo sana nai abo bono sinai. Chwng abo bai tongya, chwng abo kunu somporko kwrwi. Chini public jokhon gosi nakha, chini bo scientifically abo kaham khe jotono buji nakha, buji nawi tini accept wng tongo. Jaga jaga tini sara rajyo o klibrawi o bisi kwtalno borom riwi khailai tongo. Bo abono jeswk saphano bo abono kasui manani kok ya. Abo srai srai kok.